Iyo wihweje kw'isi hatandukanye, ugerageje kuraba hirya no hino, buri gihugu cose kiba gifise igisoda caco, kiba gifise ibigwaniro vyaco, kiba gifise ibyo kisunga mu guforoma abasoda baco. Ivyo byose babikora kugira bagire ubudahangarwa, iyo batewe n'umwansi bashobore kwigwanira atangorane n'imwe. Muri iki kiganiro c'uyu munsi twabazaniye ibihugu 50 bifise igisoda gikomeye gusumba abandi, gifise ibigwanisho bikomeye gusumba abandi. Kurikira video kuva ku ntango gushika iheze kugira bashobore kumenya ibihugu bikomeye gusumba ibindi. Turabaramukije, tubahaye ikaze, dushimira by'umwihariko mwese mwamaze gukora subscribe kuri iki kinyamakuru cacu. Nawe uri mushasha, ukore subscribe kugira uzopfa muraronka notification buri munsi ko tuzoza dushirako ikiganiro gishasha. Mu kuza kubabwira ibyo bihugu, turaza guhera ku gihugu ca 50, tugende tumanuka gushika ku gihugu ca mbere. Tutabatebereye, ku mwanya wa 50 tuhasanga igihugu ca Venezuela. Ku mwanya wa 49 tuhasanga igihugu ca Peru, kikaba gifise abasoda bababa 120,000. Ku mwanya wa 48 tuhasanga igihugu ca Finland, kikaba gifise igisoda ca baba 24,000. Ku mwanya wa 47 tuhasanga igihugu ca Chili. Igihugu ca Chili kikaba gifise abasoda bababa 80,000. Ku mwanya wa 46 tuhasanga igihugu ca Colombia. Igihugu ca Colombia kikaba gifise abasoda bababa 293,000. Ku mwanya wa 45 tuhasanga igihugu ca Denmark. Igihugu ca Denmark kikaba gifise abasoda bababa n'imiburiburi 200,000. Ku mwanya wa 44 tuhasanga igihugu ca Swaziland. Igihugu ca Swaziland kiba gifise abasoda bababa 101,584. Ku mwanya wa 43 tuhasanga igihugu ca Iraq. Igihugu ca Iraq kikaba gifise igisirikare ca baba 193,000. Ku mwanya wa 42 tuhasanga igihugu ca Malaysia. Igihugu ca Malaysia kikaba gifise igisoda ca baba 48,000. Ku mwanya wa 41 tuhasanga igihugu ca Philippine. Igihugu ca Philippine kikaba gifise igisoda ca baba 15,000. Ku mwanya wa 40 tuhasanga igihugu ca South Africa. Igihugu ca South Africa kikaba gifise abasirikare ba baba 71,235. Mwomenya neza yuko iki gisirikare tubabwira, munsi yaho tuhasanga ibigwanisho bashobora kuba bifise bikomeye, ibica mu kirere n'ibica mu mazi, mbere n'ibindi bimodoka bikoreshwa mu kurwana. Ku mwanya wa 39 tuhasanga igihugu ca Portugal. Igihugu ca Portugal kikaba bavuga yuko niburi buri gifise abasoda baba 24,000, kikaba gifise n'ibindi bikoresho byo mu mazi ndetse n'ibica mu kirere bikomeye cyane. Ku mwanya wa 38 tuhasanga igihugu ca Norway. Ico naco kikaba gifise n'imiburiburi 23,250 by'abasirikare, kiba gifise n'ibindi bikoresho bica mu kirere mbere n'ibica mu mazi canke se imodoka zikoresha mu kurwana zikomeye cyane. Ku mwanya wa 37 tuhasanga igihugu ca Myanmar. Igihugu ca Myanmar kikaba gifise naco 150,000 by'abasirikare, kandi kikaba gifise ibikoresho bica mu mazi mbere n'ibicishwa mu kirere bifashisha mu kurwana kwaco. Ku mwanya wa 36 tuhasanga igihugu ca Northlands, gifise n'imiburiburi 41,000 by'abasirikare, kikaba gifise n'ibindi bikoresho bica mu mazi, ibica mu kirere ndetse n'ibigwanisho bikomeye cyane. Ku mwanya wa 35 tuhasanga igihugu ca Bangladesh. Iki naco kiba ari igihugu gikomeye cyane mu bigwanisho, kikaba gifise ibica mu mazi, mu kirere, mbere n'ibimodoka bifashisha. Ku mwanya wa 34 tuhasanga igihugu co Korea y'Amajaruguru. Iki naco kikaba gifise n'imiburiburi igisirikare kiri estimé hagati y'1,320,000 by'abasirikare, kikaba gifise ibigwanisho bica mu kirere, ibica mu mazi, mbere n'ibikoreshwa nk'imodoka bikomeye cyane kuri ino si. Ku mwanya wa 33 tuhasanga igihugu ca Argentine. Iki naco kikaba gifise igisoda gikomeye cyane, kikaba gifise n'ibigwanisho bica mu kirere n'ibica mu mazi bikomeye cyane. Ku mwanya wa 32 tuhasanga igihugu ca Mexico. Iki naco kikaba gifise igisirikare kiri hagati y'412,000, kikaba gifise n'ibikoresho bica mu mazi n'ibica mu kirere bikoreshwa mu kurwana. Ku mwanya wa 31 tuhasanga igihugu ca Nigeria. Iki naco kikaba kivuga ko gishobora kuba gifise 30,000 vy'abasirikare, kikaba gifise ibigwanisho bica mu mazi mbere n'ibica mu kirere byifashishwa mu bigwano no gukora ibikorwa bitandukanye byo kwirinda. Ku mwanya wa 30 tuhasanga igihugu ca Greke. Igihugu ca Greke kikaba gifise hagati y'142,700 hamwe n'ibikoresho bica mu mazi n'ibica mu kirere bifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 29 tuhasanga igihugu ca Singapore. Igihugu ca Singapore kikaba gifise n'imiburiburi 51,000 by'abasirikare, kikaba gifise n'ibikoresho bikomeye cyane cifashisha mu bwirinzi bwaco mbere no mu kurwanya umwansi. Ku mwanya wa 28 tuhasanga igihugu ca Canada. Iki naco kikaba gifise n'imiburiburi 68,000, mbere kikaba gifise n'ibikoresho bikomeye cane vyifashisha mu kurwana, nk'uko mubibona kuri screen yanyu. Ku mwanya wa 27 tuhasanga igihugu ca Sweden. Iki naco kikaba gifise 24,110 by'abasirikare, mbere kikaba gifise n'ibindi bikoresho cifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 26 tuhasanga igihugu ca Algeria, gifise 32,500 by'abasirikare, mbere n'ibindi bikoresho cifashisha. Ku mwanya wa 25 tuhasanga igihugu ca Thailand. Iki naco kikaba gifise 366,850, hamwe n'ibindi bikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere, mbere n'imodoka bifashisha mu bigwanisho. Ku mwanya wa 24 tuhasanga igihugu ca Arabia Saudite. Iki naco kikaba gifise 257,000, mbere n'ibikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere n'ibyo mu kiyaga bikomeye bifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 23 tuhasanga igihugu ca Vietnam. Iki naco kikaba gifise ibihumbi bigera ku 600 by'abasirikare, mbere n'ibindi bikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere, ibyifashishwa nk'amamodoka yo kurwanya. Ku mwanya wa 22 tuhasanga igihugu ca Taiwan. Igihugu ca Taiwan kikaba gifise 215,000, kikaba gifise n'ibindi bikoresho bitandukanye byo kwifashisha mu bwirinzi bwacu. Ku mwanya wa 21 tuhasanga igihugu ca Poland. Iki nako kikaba gifise 202,000 n'abantu barenga babiri cifashisha nk'abasirikare, mbere n'ibindi bikoresho gikoresha mu bwirinzi. Ku mwanya wa 20 tuhasanga igihugu ca Ukraine. Iki naco kikaba gifise n'imiburiburi 900,000 birenga by'abasirikare, mbere kikaba gifise n'ibindi bikoresho cifashisha mu bwirinzi, nk'uko mubibona kuri écran y'iwanyu. Ku mwanya wa 19 tuhasanga igihugu ca Egypt. Iki naco kikaba gifise abagera ku 440,000, hamwe n'ibindi bikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere n'ibindi byinshi cyifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 18 tuhasanga igihugu ca Australia. Iki naco kikaba gifise abagera ku 57,350, kikaba gifise n'ibindi bikoresho byo hasi, ibyo mu kirere kifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 17 tuhasanga igihugu ca Espagne. Iki naco kikaba gifise abashika 133,287, hamwe n'ibindi bikoresho cyifashisha mu bwirinzi bitandukanye. Ku mwanya wa 16 tuhasanga igihugu ca Iran. Naco kikaba gifise ibihumbi bishika ku 610, mbere n'ibikoresho byo mu kirere, ibyo mu mazi n'imodoka cifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 15 tuhasanga igihugu gikomeye cyane ca Israel. Iki naco kikaba gifise 170,000 birenga, hamwe n'ibigwanisho byo mu mazi, ibyo mu kiyaga n'ibyo mu kirere bikomeye cyane. Ku mwanya wa 14 tuhasanga igihugu ca Germany. Iki naco kikaba gifise abarenga 181,600, mbere n'ibikoresho byo mu kirere, ibyo mu mazi cifashisha mu kwikingira umwasi no mu kurwana. Ku mwanya wa 13 tuhasanga igihugu ca Indonesia. Iki naco kikaba gifise abarenga 400,000, mbere n'ibikoresho byo mu kirere n'ibyo mu mazi cifashishwa mu ngwano. Ku mwanya wa 12 tuhasanga igihugu ca Pakistan. Iki naco kikaba gifise abarenga 654,000, mbere n'ibindi bikoresho bikomeye cyane. Ku mwanya wa 11 tuhasanga igihugu ca Brazil. Ku mwanya w'10 tuhasanga igihugu c'Ubutaliyani. Iki naco kikaba gifise abashika 165,500, kikaba gifise n'ibindi bikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere n'ibindi cifashisha mu kurwana. Ku mwanya w'9 tuhasanga igihugu ca Turukiya. Kikaba gifise abarenga 355,200, mbere n'ibindi bikoresho bitandukanye gikoresha mu kurwana. Ku mwanya w'8 tuhasanga igihugu ca Japan. Iki kikaba gifise abarenga 247,150, hamwe n'ibindi bikoresho gikoresha mu kurwana. Ku mwanya w'7 tuhasanga igihugu c'Ubufaransa. Iki nacyo kikaba gifise abarenga 200,000, kikaba gifise ibikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere n'imodoka gikoresha mu kurwana. Ku mwanya wa 6 tuhasanga United Kingdom. Iki nacyo kikaba gifise abarenga 184,860, kikaba gifise n'ibikoresho byo mu mazi, ibyo mu kirere, mbere n'ibindi cikifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa 5 hari igihugu ca South Korea, canke se Korea y'Amajyepfo. Iki naco kikaba gifise abarenga 600,000 cifashisha mu kurwana nk'abasirikare, mbere kikaba gifise n'ibindi bikoresho bikomeye cane. Wowe utarakora subscribe, twagusaba gukora subscribe aho hejuru, ukaactiva notification, ugasangiza video n'abandi, kugira uze urabandanya uronka ibintu bishasha, ibintu bigezweho ko biciye kuri iyi chaîne iwacu. Mbega bibaza yuko ari ikihe kiza kuza ku mwanya wa mbere? Tubandanije, ku mwanya wa kane tuhasanga igihugu ca India, canke se Ubuhinde. Iki gifise abarenga 1,455,580 gikoresha nk'abasirikare, kiba gifise n'ibindi bikoresho byinshi cyane cyifashisha mu kurwana, ibyo mu kirere, ibyo mu mazi, mbere n'ibindi by'amamodoka. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga igihugu ca China canke se Ubushinwa. Iki gifise abarenga 2,035,000 cifashisha nk'abasirikare, kikaba gifise ibikoresho vyo mu kirere, ivyo mu mazi n'ibindi bitandukanye cifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa kabiri tuhasanga igihugu c'Uburusiya. Iki naco kikaba gifise abarenga 1,320,000, mbere n'ibindi bikoresho cifashisha mu kirere, mu mazi, mbere n'ahandi cifashisha mu kurwana. Ku mwanya wa mbere tuhasanga United States canke se igihugu co muri Amerika, ariyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba arizo zaje ku mwanya wa mbere, zikaba zifise abarenga 1,388,000, kikaba gifise n'ibindi bikoresho byinshi cyane cifashisha mu kurwana, yaba ibyo mu mazi, ibyo mu kirere canke se ibindi bitandukanye. Mwamenya yuko mu gukora iyi video dutondeka runo rutonde twisunze ibigwanisho bafise, igitigiri cabyo n'ubukomezi bwabo ukuntu bigiye bimeze. Twagiye tubandikira aha kuri screen kugira muze murasoma ibyo barushanya n'ibyo bafise, yaba ibyo mu mazi, ibyo mu kirere, mbere n'ibyifashisha nk'amamodoka canke se amadrone. Mwakoze rero mwese mwadukurikiye. Iyi chaîne yacu ibasikiriza ibintu bishasha, ibintu bigezweho. Turasaba kugira mukore subscribe, like, mukore comment, mukore share nimba atanzwe, kugira mudushigikire tuze turabandanya tubazanira ibintu byinshi bigezeho. Mwakoze rero mwese twabanye, nibaze yuko tuzosubira ubutaha mu zindi ngingo. Mwibuke gukora subscribe. Ciao ciao, naho ubutaha tukiganira ku zindi ngingo. Nibaze yuko iyi video yabafashije. Mwubahwe.